Uani aallakaatitassiami sammissavarput septembarip 11-ianit 13-ianut Nuup Kangerluani pisoq. Tassa kulturip illorsuata Katuap, Qooqqut Nuan taavalu Arctic Umiaq Line suleqatigalugit Qooqqut Festivalimik taallugu aaqqissuussimmata inunnik nuannarineqarluartumik. Aaqqissuussaq imigassartaqanngilaq, taamaalillunilu ilaqutariinnut tulluarsagaasumik pilersaarusiugaalluni. Uani aallakaatitassiami arfininngornermi septembarip 12-iani pisut assitalerlugit tigulaaruffigissavagut aaqqissuisunillu oqaloqateqarluta. Tassa maani Qooqqut Festivali ingerlapparput ilaqutariinnut festivali imigassartorfiunngitsoq. Ullumi qulininngaanniit arfininngornermi qulininngaanniit sammisassaqartitsinerit ingerlapput. Tallimat tungaanut. Taava tallimaninngaanniit aliikkusersuinerit aallartereerlutik massakkut ingerlaarsorujoorput. Aatsaavissuaq taanna aaqqissuussaq soorluuna tusarlugu. Siullermeerunarpoq aatsaat. Aap, tassa uagut Katuaminngaanniit aaqqissuupparput siullermeerluta, suleqateqarpugut maani Qooqqut Nuannimi neriniartarfimmi piginnittut taava Arctic Umiaq Linermiut aamma suleqatigaavut. Kisianni siullermeerluta aaqqissuupparput, festivalertoqarnikuusimavoq qangali ataasiarlutik ukiut 30 matuma siorna. Kisianni una imigassartaqanngitsumik aaqqissuussineq Qooqqut Festivali aatsaat pinngorpoq. Suu, tassa taakkua Antuup taagugai suleqatigalugit aallartipparput, taava sammisassaqartitsinermut tunngatillugu peqatigiiffiit assigiinngitsut suleqatigivagut, soorlu tunutsinniit takusinnaavat timi asimikkut tupiutaa atorparput, iluliaaraq sammisaqartitsipput, qititsitsisartut Pakkalukkakkut sammisaqartitsipput, Rosa Olsen aqaanermik pikkorissaavoq, aamma timi qajakkut aamma takutitsillutillu qaannani misiliititsisarput, allunaariamillu aamma takutitsillutik qaannap atortuinik oqaluttuarlutik assigiinngitsorpassuillu. Suu. Sarfaq Ittoq aamma tikilermat, tulakkiartulermat inuit ikaassuutilermassuk. Inuit maani festivalimi peqataasut kanunngaqqoriarlugit erinarsoqattaarluta, erinarsuutinik agguaasseriarluta erinarsoqattaarfigivagut. Nuannisartorujussuuvugut. YouTube-ikkut ujarsinnaavarsi suaritsi. Taamatut festivalimik aaqqissuussinissarsi suna anguniarlugu imaluunniit suna siunertaralugu ingerlappisiuk? Tassa siornaana maani suleqatigiilluta ulluinnarlugu maani angalaaratta. Taava suleqatigiit pingasuulluta pikani neriniartarfiup eqqaaniilluta takorluulerput, naa, qanoq maani festivaliliorluni nuanneq. Aamma Katuap siunertaasa ilarigamikku Katuap avataani aamma aaqqissuussisarnissaq. Taava taanna ukioq manna ingerlallugu anguniarlugu una eqqartuleratsigu suleqatissagullu iluatsittaqattaangaarami ilaa, suleqatigerusutagut. Taava tassa ukioq ataaseq pilersaarusioriarlugu massakkut misiliummik aallartipparput. Just don't think he'd understand. And if you tell my heart, my achy, breaky heart, he might blow up and kill this man. Massakkumut Nuummi aaqqissuussap ingerlanerani soqutigineqarnera qanoq ilissi takorluukkassinnut sanilliullugu ippa? Takorlooruminaatsissimavarput assut, akeqanngitsuummat taavalu angallatillu nammineq Nuumminngaanniit maannga peqataajartorsinnaammata taanna takorlooruminaassimavarput aamma piffissaq silarluffiup nalaaniusinnaagami taanna pissangangilaarsimavarput sila apeqqutaasorujussuusimavoq kisianni qujanartumik silagissorujuuvoq ullut makkua taava iluatsittorujussuartut oqaatigisinnaavarput, neriuutigisimasatsitut, inuppassuit takkupput, umiatsiat ulikkaarput, tupertut. Tupi 30 immaqa missaaniippoq umiatsiat ullumi. 33 kisissimavaat ulloriaq. 33, taava umiatsiat immaqa 100 missaani aamma ullut ingerlaneranni tamaanga apuupput. Taanna pissanganarnerpaajugami umiatsiat. Nalunngilarput Sarfaq Ittumminngaanniit inuit qassit tikissanersut. Nalunarnerpaajugami umiatsialli maanngassanersut. Kisiannili ullaarli ippassarli tikeraannaavipput. Kisivitilliugavit nunasumi tamaani. Asaseq tukilersoq tigoqqusortaqarnut. Inortuutilimittut inaalutivasuttoq. Qiviarit tunginnut ilaajavit tamaani. Anernerit tusaaliuk inuunivit anernera. Sigullorimmillit tusarlugit ajortit. Kinaassavit anerneq minippat perulersoq. Saammeqalliuppat aminnguit panerpat. Naasutut pilerpat naanerit anerneq. Anernerit tusaaliuk inuunivit anernera. Alimmarittusaaviuk? Inuunivit sanernera. Nalitoqarmi assut. Isimililliuavit. Ullumi inuuna. Aqagoqarmat aamma. Neriugitsilukkut. Ungujugitsilukkut. Alimmarittusaaviuk? Inuunivit sanernera. Inuunerittusaaviuk? Inuunivit sanernera. Alimmarittusaaviuk? Inuunivit inuunera. Yes, Alimmarittusaaviuk by Jonas Fleischer. Unnummut nalu Tupilak ateqarpoq. Tupilak, lak. Tupilak, lak, lak. Lak, lak. Pingaartipparput uani ilaqutariit ataatsimoorfigissagaat una festivali, taamaammat aamma aningaasartaqanngitsut. Imigassartaqanngitsumik ima aaqqissuupparput meeqqat inissaqartinniarlugit taavalu festaattoqannginnissaa, allaanerujussuusarami festivali taamaakkaangat taava ataatsimoorfittut assigiinngitsunik sammisaqartitsillutalu sernaartitsinerillu. Tassani pingaarnerpaatut isigisimavagut. Aningaasannanniutiginngivipparput arlaatigut. Uagut aningaasannanniarnikuuvugut ukuani pilersortartut akilernissaannut. Inuit peqataasut akiliinngillat aamma pingaarnerpaarpaajugami ilaqutariit ataatsimoorlutik qamuuna misigisaqarlutik nuannersumik maanngaanniit aallaqqinnissaat. Taamaammat sammisassaqartitsinermi assigiinngitsut taakkua ilaqutariit misigisaqarnissaat anguniarlugu aaqqissuunneqarput. Meeqqallu pinnguarput silami, silannarissumi eqqasuuteqaratik ataatami. Tassa malugisinnaalerparput soorunami massakkut inuit pisariaqartissimagaat taamatut aaqqissuussineq. Aamma takorloorparput pilersaarusioqqaalerutsiguli soorlu aappaagussaq eqqartullaattaalereerlugu. Ilimagisinnaavara tassa una naammasseriarpat aappaagu pilersaarusiorneq aallartereernissaa ilimanarpoq. Ila. Nuannertigisoq aamma. Soqutigineqarmat taanna uagutsinnut nuannernerpaajuvoq. Inuppassuit tikeraarami taavalu saneqqukkaangatsigit nuann' taamatut oqariartuuteqartarlutik. Ila taava nalunngilarput uagut ukiut ataatsip ingerlanerani ulapputigut iluatsittut. Tassa Qooqqut Festivali iluatsinniarnerani suleqatigut aamma quttavigerusuppagut, qitiusumik Katuami sulisut tamarmik sukataarsimanerat anguniagaqarlutik sulisimanerat, nuannerpoq assut suleqataasuulluni, pilersaarusioqataasuulluni. Taava Arctic Umiaq Linermiut umiarsuaq maannartissinnaasimagamikku aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Torrallaqulooratsigu ila. Minnerunngitsumillu aamma maani Qooqquni neriniartarfiutillit Qooqqut nuanni piginnittut Mads Bæckikkut. Taakku suleqataapput taava, Qooqquni illuaraatillit aamma taakkua aallaqqaammulli allaffigivagut, naammagittaalliortoqaratik tamarmitik illuaqqusipput, ila manna eqqissisimaarfigiartortaramikku inuppassuillu aaqqissuussiutta maanngaramik tikilluaqqullugit. Suleqataasimasut assigiinngitsut, Timi Asimikkut, Pakkalukkakkut, Iluliaqqakkut. Iluliaqqakkut, immersueqataasorujussuugamik Piita Kujuukkut ujaqqerillutik, Kittakkut Stormbertitsillu erinarsoqattaarlutik, ilaqutariinnik tulluuttunik sammisaqartitsinikuummata taakku aamma pisuni soqutiginarsaassorujussuupput, nipilersortullu tamarmik, peqataasut unnuk aamma appittussat qilanaarnartorujussuupput. Kisianni minnerunngitsumik aamma aningaasaliisuut taakku pingaaruteqartorujuupput, aamma siunissami neriuppugut una aaqqissuussaq aamma tapersersorneqarluarumaartoq, tassani Katuap aningaasaliisui, kulturikkut aningaasaliisut Grønlandsbanki, Tele-Posti, Brugsenimi, Permagreenimi, Air Greenlandi, Bank Nordik, Tele-Post taareerpoq Brugseni, Napa, Napakkut taakkua Nunafondilu, taavalu Royal Arctic Umiaq Line. Royal Arctic Line. Royal Arctic Line aamma ilaapput. Ja, taavalu Nuuk Imeq aamma taakkua nipilersortartunut imernik tunniussipput. Aamma Ittu, Ittunitsi aamma tapiinikuuvoq, Singapureni. Siniffipput. Maani unnuisussanut siniffippuunik tapeeqataanikuummat aamma taanna quttavigerusupparput. Taavalu umiatsianik angallassisut, Greenland Boat Charter, maannaassinnaammata. Prammersuarnik tamarmik aggiussuullugit suna tamaavik atortugut maanga tikiunnikuuagut. Taanna unamminalaartortaqarnikuuvoq kisianni massakkut takusinnaavarput iluffatsittoq. Pingasunngormalli maaniilerpugut, prammersuaq tikikkaangat tamatta sissiukkamukartarpugut tamaavittalu. Arnaagutta meeraagutta assartuisarpugut. Saniguullusi. Tassa. Ulapiffioqaaq kisianni nuannersumik allaanerulaamik aaqqissuulluni aamma asimiilluni. Assut pissarsiaqarnarpoq. Oh, yeah.